Caan ṭha sunglawi in pektu kan Pathian a hmin thangṭhat si ko seh. 2024 Pa Ni tla kan hmang thei leh sal hi Pathian ih zaangfahnak ruangah a si. Kan video hlun pawl le kan page hlun pawl mani tini lam cu ka vun kau ciamco sal ih, 2021 lam tla cu online in Pa Ni, Nu Ni, cun Mino Ni ti vek tla kan rak hmang dah rero ih, Pathian zaangfahnak ruangah 2022, 23, tuikum 24 lam cun biakinn ah ṭha tein khawm in caan tla kan hmang tlang ngah leh thei ih, lungawi za ngaingai si ti kha thuhmai ah sim ka duh. Ih kawhhran sung ummi pa pawl tuini ih hitawk hmun ih ra khawmtu siseh, cule khawm thei lo le man lonak thil dangdang ruangah biakinn thleng thei lo zaten Pathian in thluasuahnak lo pek hngai hram sehla, nan tuah nan ṭuannak ah, nan umtlannak ah Pathian in lam lo hruai in lo kilveng hngai hram seh, tiah nan hrangah thlaza camnak kan nei mani. Zarhteni thlacamnak ih caan kan hmannak khalah pa pawl hmuahhmuah nan hrangah thlacamtu pawl in thla kan lo camsak a si ti kha sim ka duh bet fawn a si. Kan lungawi zet ih pa hrangah mino pawl in ṭangben mawite tla in rak tuahsak ih mizan ah pumpek in a ṭuantu zate hnen khalah lungawinak tam zet kan nei si ti kha sim bet ka duh fawn a si. Cun karlakte ah thaisun kha ih mino in nikhat sung Pathian thuzirnak nei ding program kan neihmi ah khan ra tel cio dingin kan lo sawm. Ih hotu pa cun mino, sorry, mipi 50 tal mal bik si thei sehla tiah ih mizan lam kha duhthu kan sam tlang rero ih a mal bik maw? Cun 50 kim zo ih kha ka tlung sal ding ti kha um loin ih a mal bik 50 tal kim thei sehla tiah duhthu kan sam rero ih ziang khal a si le thaisun hi holiday si. Ih a thawk in nai 10 breakfast kan ei ding, 11 lam ih nan ra tel thei lo khal a si le holiday si ruangah nan tho tlai deuh pang a si khal a si le nan thawh tik tikah nan ra pei. Cule hmun dangdang ah poihai nan neih duak khal a si le sun nihlawh si ding ruangah nan man caan te ah khan ra in ra tel cio ding kha kan lo sawm ih zan tiang a si ding ruangah caan nikhat sung kan nei si ti kha sim ka duh ih man caan te ah khan chapel ra pan cio dingin lo sawm cih duh bet fawn a si. Tuini ah Pa Ni sermon dingah rualpi pawl in ṭuanvo in pek ih duhsaknak in coter le ih ka lungawi zet, cak zet le ralṭha in timi thu sim dingah Joshua bung 1 cang 9nak kan zaten Baibal cang hril kan siar tlang ding ih kan siar ṭheh hnuah thla ka cam ding, cule kan to sal ding a si. Kan zaten kan ding tlang pei Joshua bung 1 cang 9nak. Joshua bung 1 cang 9 kan siar tlang pei. Cak zet le ralṭha in um aw tiih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. Thla ka cam ding. Tuini Pa Ni thleng thei leh dingah lam in hruai damcahnak thawn kan nunnak in kilvengtu Pathian hnenah kan lungawi. Tui caan ah Bawipa hlasaknak, peknak, thlacamnak caan dangdang kan hman zo hnuah Pathian na thu hmangin thazaang lak tlangnak kan nei ding. Kan hman dingmi kan caan na kut sung kan lo ap. Zomaw tal in thlarau thazaang, taksa thinlung cahnak thar an ngah theinak ding hrang a si hram seh. Jesuh hmin in kan hlan aw a si, Pa Pathian. Amen. Kan to sal pei. Zun zarh thumnak hi leitlun hmun tam sawn ahcun Pa Ni tiah hmanmi a si ih, asinain ram hrekkhat ahcun zun zarh thumnak si loin nidang deuh ih hmangtu ram tla an rak um ih, Australia tla cu an Pa Ni hman hi a tlai ngaingai in ka thei ih, tuvek ah an hmang loin ka thei. Cun Christmas tivek pawl tla kha kan hman caan a bang aw lo ih, tlangpi thu cun December ni 25 kha kan hmang tlangpi. Cuvek thotho in Pa Ni khal a si ve ti kha thuhmai ah langter ka duh. Cule Laimi pawl hi keimah ihsi thawkin Nu Ni, Pa Ni, Mino Ni tivek kan sermon tikah anmah pawl thazaang pek le lom le fak si loin thizik ih kawk, an tlin lonak pulpit par phorh suah ciamco, lungkim lonak langter ciamco vek khi kan hmang. Cutikah kan special day kan hmanmi pawl tla ih a hlunghlainak a siatsuah zikzik ṭheu ih lungawi tein khawm tlang ding le tlung tlang ding kha ih riahsia le next slide in tuahsak aw. riahsia le mithmai sia ih tlung voi tampi ah kan um ṭheu. Curuangah tuihni cu pa le pawl lo kawk lo hram ding ih, cule nunsimnak tla si ciamco loin thazaang peknak le forhnak lam thu sim dingah timtuah awknak ka nei. Leilung tlunah ziang bangtuk in thil an zingzoi tikah mifim pawl in an hmusuak timi pawl tla mallai kan zoh tlang ding a si. Mi kan bulpak nunnak fingfing le kan innsang nunnak fingfing ah hin ni ni khat kan hrangih a thupitnak hi a bang lo. Mi hrekkhat cu ni ni khat an hmanmi hi lungawinak a si thei ih, mi hrekkhat hrangah cun cuih ni kha riahsiatnak tla a si men thei. Group pahnih in kan vun ṭhen pei, tahṭhimnak men ah hi lam pawl ih lungawinak ni kha hi lam pawl hrangah riahsiatnak ni tla a si thei. Curuangah ni ni khat ni kan hmanmi hi a bang aw cio lo. Cuti kan ti tikah pa ni kan thlen tik khalah hin ka thinlung sungih a rung lang let zetmi cu mi tampi cu hringtu pa le pawl thawn lungawi thanuam zetin caan an hmang, caan kan hmang, kan khawm tlang. Tu ṭheh le tla sermon tla kan vun tawiter deuh pei, group photo tete tla nan zuk aw leh ding. Cun an pa le an sunloih ih laksawng a phunphun tla an pek. Mi hrekkhat tla cu mizan ah pa ni laksawng ka donmi ti nazi angki tete tar pawl tla ka hmu rero zo online san si tikah. Cun mi hrekkhat cu pa le pawl thawn dinner ei tlang maw, suncaw ei tlang maw ti vekin, sunglawi zetin caan an hmang. Curuangah an hrangah pa ni timi sullam a neih dan kha a dang ih, hngilh thei lomi a hmat tei ah thil tete tla an thuanthu a sungah sim ding tampi an nei ding. Ka pa in i pawk dah, ka pa thawn cutin kan feh, ka pa thawn cutin kan tuah, khami kan tuah, khuinah kan um timi pawl hngilh thei lo thuanthu khal tampi an nei tla a si ding. Asinain khatlam ve ahcun mi tampi cu hringtu pa a nei lomi an si ih, tu kanmah lak khalah mi tampi cu hringtu pa a nei lomi tla nan si ding. A san cu mi tampi cu pa le ih thihsan zomi, pa le ih mualliamsan zomi tla nan si, kan si ih, cun mi hrekkhat cu suah hlan hman ihsin pa ih thihsan zomi, pum sungah, nu ih pum sungah thla 5 si ah maw, thla 3 si ah maw, suah hlan ih pa ih thihsan zomi tla nan um ding, kan um ding ih, cun mi hrekkhat cu nu le pa ṭhen awknak ruangah pa ti kawh ding nei nawn lo, nu ti kawh ding nei nawn lo tla kan um ding. Cun mi hrekkhat cu an suahthlak ihsin hlon an tuar ruangah, "Zo si ka pa, zo si ka nu," tiah an nu ngaingai, an pa ngaingai a thei lomi khal tampi nan um, kan um thei a si. Curuangah pa ni kan ti tikah khatlam ah pa a nei laitu pawl lungawi thanuam tein caan kan hman rualrual in, kap khatlam ah cubangtuk in kanmah vek ih pa a nei nawn lomi khal tampi an um ve a si. Tlawng an vun ap tikah pa ih hmin ngan ding a umnak hmun ah khan ngan ding mumal thei lo ih, zo si ti thei lo le nu le pa nih tla pa le an huat tuk ruangah an sim duh lo maw, ziang ruangah si maw, an u le pawl maw, an pate le pawl hmin ngan sakmi, pu le hmin ngan sakmi ti vek khal leilung tlunah tampi a um a si. Cun khatlam ah mi hrekkhat cu pa an nei ve ko nain, an pa khal a nung lai, pa tla an nei ve ko nain, pa tiah ko duh lo khal an um. Pa an nei ko, asinain ka pa tiah an kawh duh lomi khal an um. Cun innsang pakhat ah pa um ko nain pa sinak ziang a si ti khal thei lo ih a ummi le innsang ah pa um lo vek, pa nei lo, pa nei lo vek ih a ummi, pa nei lo thawn a bang awmi tampi an um ih hi cu, a pa um lo sawn sehla nuhmei fate tla an si ding ih cutin kiangkap mi tla an zaangfah sawn ding dan ti, ti ding maw? Tampi kan kiangkap ah, kan society ah an um ve. Cucu pa sinak ah, sinak ah tlin lonak tampi kan neih ruang ih thil a cangmi tla a si thei. Ziangkhal a si le pa a nei laimi pawl tuihni ah kan pa le pawl hi sunloi uh si, upat uh si, an hnenah lungawi thu sim uh si. A cang thei si le kan kiangkap ah an um tla a si ahcun, kan contact thei tla an si a si ahcun, laksawng tla pek uh si la kan duhdawtnak tla an hnenah langter uh si, tiah lo sawm ka duh. Leilung tlunah minung pakhat a um nawn lo ti hi khuitawk hmun khal ih um nawn lo rori kha si ih, kan um lai ih kan duhdawt awk le kan ngaihsak awk le kan upat awk hi a thupi a si. Thih hnu ih ngai awk ciamco le umhar lunglen ciamconak hnakin nundam cah lai ih hmunkhat te ih caan hman tlang hi a sunglawimi a si ti kha sim ka duh. Cu rualrual in kanmah vek ih pa a nei nawn lomi pawl tla zaangfah, zawnruah, thinpemnak nei thiam uh si ti tla lo sawm, lo cah ka duh a si. Cun leilung tlun ah pa ti ih kawh ding nei nawn lo pawl in thazaang kan lak ding ka duhmi cu kan pa leilung tlun ah taksa mi vek ih pa kawh ding kan nei nawn lo nain in ngaihsak ṭheutu le tuihsun ni tiangah pa nei lo te kan si nain in cawm ringringtu le puitling ko tuihsun tuini dinhmun tiang in fehpitu pa kan nei si. Curuangah amah cu rinsan uh si tiah lo sawm ka duh. Cucu Saam cangantu in Saam 68 cang 5nak a simi Pathian a biakinn thianghlim sungih a umtu cun nu le pa nei lo farah zawn a ruat ih nuhmei pawl a hum a si tiah kan Ca Thianghlim in a ngan a si. Curuangah Pathian a biakinn thianghlim sung a umtu cun nu a nei lomi, pa a nei lomi, mi farah harsa pawl zawn a ruat ih anmah pawl a hum a si. Curuangah leilung tlun ah pa kawh ding kan nei nawn lo nain humtu, cawmtu, ṭanpitu, kilkhawitu pa kan nei si ti kha kan thazaang laknak si hram seh tiah ka duh ngaingai si. Tuni ah pale pawl hnenah thazaang peknak neih ka duh a si. Pa sinak dinhmun hi a sunglawi zetmi a si ih Pathian ih khuan peknak tel loin pa sinak dinhmun hi zokhal in kan duh ruangih kan co theimi a si hrimhrim lo. Duh tik caan poh ah nupi neih a ngah lo, duh tik caan poh ah fate neih thei lo. Curuangah pa timi dinhmun sinak hi a sunglawi tukmi le mi tuih nangmah le keimah hnenah Pathian in khuan in pek ruangih in cotermi zaangfahnak tumzet a si ti kha kan theih dingah ka duh a si. Curuangah kan sinak hi a menmen lo, a thupi zetmi le cun man a nei zetmi, sullam a nei zetmi sinak cotu kan si ti kha pale pawl kan theih tlang dingah ka duh taktak a si. Mi tampi in pa kan sinak ih a man a khunnak, sullam a neihzia pawl tla kan theih lo tikah voi tampi ah santlai lo zet vekin maw, a si lo a si le ṭawnṭai zet vekin si maw kan um ṭheu. Curuangah pale pawl cak zet le ralṭha in um uh sih. Nitin kan nunnak hi kan sinak hi dinpi uh sihla, himi kan sinak hi kekarpi uh sihla, kan nupi le kan fate, kan innsang le kan society, kan community hrangah rinsan tlakmi, ralṭhami, a cakmi pa si uh sih tiah lo sawm ka duh a si. Pakhatnak ah ziang ruangah so pale pawl cu cak le ralṭha ih um ding kan si ti a si ahcun innsang cawmtu kan si. A pakhatnak cun Pathian cu kan pa a si. Curuangah amah in in cawm ih nitin a fale pawl hi kan ṭulmi in pek. 24/7 an ti ṭheu ih nai 24 sung, zarh khat sung kan ṭulmi Pathian in in pek ih in cawm. Cuvek thotho in leilung tlun dan ih pale pawl tla Pathian in kanmah le innsang cio a cang thei tawk ih cawm ding, kilkhawi ding, rawl pek ding, hni le puan, silh le fen, an ṭulmi ziangtinkim pek ding Pathian ih ṭuanvo pekmi pale kan si ti kha sim ka duh. Thudang kan sim a si le cu Pathian cu indirect in kan dunglam ihsin kan hmuh lonak hmun ihsin in cawmtu a si ih mithmuh in Pathian in innsang cawmtu ding ih a hmanmi ṭuanvo a pekmi leilung tlunah a hrilmi cu pale pawl kan si ti kha kan theih tlang dingah ka duh ngaingai si. Kan fale pawl innsungsang kan cawm tikah taksa lam dan ah Timote kuat khatnak bung 5 cang 8nak ahcun, sikhalsehla mi pakhat cu a ti, a sungkhat amah innsungsang hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dungtuntu a si ih zum lotu nak hnak hman in a sual sawn a si. Mi pakhat cu Khristian ka si tiah a ti aw, zumtu ka si tiah a ti aw, asinain amah innsang hman a kilkhawi lo ih zianghman ih a siar lo ahcun cumi pa cu zum lotu nak hnak hman in a nun hi a siakha sawn a si, a ṭha lo sawn a si, tiah kan Ca Thianghlim in in simmi kan hmu a si. Tuihsan ah pale pawl innsang cawm duh lo, ka nupi ka fate zetin khatin tampi phunzai ruangah innsang hnaṭuannak ah feh, leng hnaṭuannak feh khal ih innsang pum cawm aw dang dang sumpai hawl ke phunzai ringring pa khi kan tam vivo. Ih USA ah thawng ih pastor a hmin hi ka vun sal har zet ṭheu ih mit khat lam del nawn pate kha patawi niamte cumi pa ih simmi cu Vladimir Sachuk ti maw, cuvek hrawng si a hmin kha i vun siar ve lo ka ngan ko ih. Ih cumi pa ih a simmi cu ziang si ti a si ahcun USA ti 1950 kum lai ah khan mipa 100 ah 50 hi hna ṭha tein a ṭuan paih lomi an si. A sermon mi ah maw? 1950 lai khan mipa USA ah za ah 50 hi hna a ṭuan lo si lo, ṭha tein innsang cawm tlak ding tiang khawp hi ṭuan paih lo an si ti si. A hrek tluk. Asinain atu ahcun mi 100 ah 90, 9 out of 10, mi 100 ah 90 hi hnaṭuan paih mumal lo an si thlang e ti si. Pa le pawl. Hna a ṭuan theimi kum 25 ihsin kum 56 karlak mipa hi million 7 tluk, khunatan tluk cu hna ṭha tein ṭuan lo ih nuam an tinak hmunah to sialsial men in anmah bawmtu ding mi pakhatkhat hngak in a ummi an si. Ziangtin ka nupi, ka fate, ka innsang ka cawm ding tiah hnaṭuan hawl loin to men in khuinah NGO nih in bawm pei, khuimi kawhhran ah ka um asile bawmnak ka ngah pei, khuitawk kawhhran ka um le fai ṭhum a tam deuh pei ti hngak an si e. An sofa tokham ah an to ih game an lek rero men tiah sim bet cu te. Mani tini te ka ngaimi si. Game an sofa tokham parah an to ih an lek rero men. Dream an nei. Sikku in a phunphun an nei, cumi tuah sehla, khami tuah sehla an ti, an duah duhmi kimter dingah an nupi le hi hna pahnih an ṭuanter e. Pa tampi maw USA ah? Hitah cu hna pahnih ṭuan um pang asile nanmah lo ti lo khal si lo nan, lo ti hrim khal si cuang lo. Pa cu tahṭhimnak men laptop 5000 lei duh thlang, nu hna pahnih ṭuanter thlang cu. Curuangah dream an neihmi le an duhmi kim dingah khin an nupi le pawl cu hna pahnih an ṭuan thei, an ṭuanter e, ti si. Curuangah a sim betmi cu na tonak hmunah a si lo sile na ruahnak men in ziang khal na innsungah a famkim thei lo ding ih na duhmi khal a tling thei lo ding. Curuangah hna ṭuan rori aw, do something ti rori si ko, thil pakhatkhat tuah aw, hna ṭuan rori aw, tiah a fial. Curuangah tusan ah hin COVID-19 hnakih ṭih a nung sawnmi pandemic pakhat a thleng ih cucu laziness a si. Zangzelnak timi nathrik hi a karh deuhdeuh e, tiin a sim ih. Curuangah pa le pawl, kan nupi le kan fate pawl innsungsang hnaṭuan dingah ziang hna khal hi zahpi loin kan ṭuan ding a poimawh ngaingai. Cucu taksa lam dan ah sisehla, kan fate rilrawng ih an um lonak ding hrangah, kan nupi le kan fale pawl tihal ih an um lonak ding hrangah, mi hnipuan dawi an um lonak ding hrangah, innsang cawmtu ding Pathian ih representative leilung tlunah kan si ruangah nasa takin taimak suah ih hna a ṭuan dingmi kan si. Curuangah hna nan ṭuan tikah phunzai hrimhrim hlah uh, lungnuam tein ṭuan ko uhla, thanuam tein nan fale, nupi le ruat in ṭuan ko uh ti kha lo cah, lo sawm ka duhmi si. Ziang hna kan ṭuan ti cu a bang aw cio lo ding nain kan hnaṭuan cio kha kanmah ih nuam kan tinak men le kan duhdan vek men, duh le awp lala, duh lo le ṭuan lala ti vek men kha si loin innsang hrang ruat rori ih hna a ṭuan dingmi kan si e ti kha lo cah ka duh a si. Thinlung lamah Kolosa bung 3 cang 19nak ahcun, "Pasal pawl nan nupi duhdaw uhla an hnenah awkam sang hmang hlah uh." Curuangah kan nupi pawl thinlung lamah cun kan cawm ding ahcun ziang um ti a si ahcun duhdawt ding si. Kan nupi le pawl kan thinlung lamah, sunglam nun lamah an par awkam sang hmang loin, ṭonghrang hmang loin, duhdawtnak langter ding kan si. Curuangah kan nupi le pawl hnenah duhdawtnak kan langter dan cu a bang aw cio lo tla si men ding, mi hrekkhat in laksawng leisak maw, cun lengah kan suak vakpi maw, cun thil dangdang ziang si maw kan tuah sakmi a um cio tla si men ding, a bang aw lo tla si men ding, ziangziang khal a si le kan nupi pawl hnenah duhdawtnak kan langter ding a si. Kan fale pawl thinheng in kan tuah ding a si lo, thinling in kan tuah ding khal a si lo. Efesa bung 6 cang 4nak ahcun nannih pa le pawl tla, himi kan hmanmi Baibal ahcun nu le pa pawl tiah in sim, in ngansak a si nain, ṭonghram pawl kan vun zoh ngaingai tikah fathers, pa le pawl, nan fale pawl kha thinheng, thinling dingin tuah hlah uh. Cu hnakin kan Bawipa Jesuh Khrih nun in zirhnak pawl kha nun simnak ah anmah kha zirh uh, kaihruai sawn uh, tiah cakuat sungah in simmi, in zirhmi kan hmu a si. Curuang kan fale pawl, kan nupi le pawl an sunglam nun ah, an thinlung lamah, hmuh thei lo nun lamah ṭha taktein cawm ding kan si. Ziang ruangah tile, nauhak tampi hi broken family in an ra, sunglam nun a dam lo, ziang tikah ka nu le pa hi an ṭhen awk pang pei maw, thuan theih le veten pa in nu thawi ringring, thinlung lam dam lo, mental illness maw, sunglam dam lonak, ṭawnṭaihnak a neimi fale leilung tlunah nauhak le hi an pung deuhdeuh ih an tam deuhdeuh a si ti hi zingzoitu pawl ih an hmuhsuahmi a si. Curuangah kan fale pawl kan innsung rori ah mental illness, thinlung lam, sunglam buainak, natnak nei loin taksa lawng si lo, ka lo cawm tak ah hna nai 15 ka ṭuan a thei lo maw ti men si loin an thinlung lam khal a dam ding kha a poimawh in a thupi tuk a si ti kha lo cah ka duh. A pathumnak ah kan fale pawl thlarau lam dan ah cawm ding kan si. Taksa ah rilrawng lo te hal lo ih kan ret thei lawng a si lo. Thlarau thinlung lam dan ah kan duhdawt aw kam niam te tawn kan biak lawng tla a si lo. Mi hrekkhat cu pale pawl kha ṭong nei lo zet an si ih, hi, vungpi pa nih sim dah me cu nauhak lai cu ti, nauhak lai tu cu, upa deuh thlang ih, nauhak lai cun ṭong nei lo zet si, nu le pawl in biak khal a si le thu sut in suh khal a si, sang loin in kawh khal a si le an hmai ah lang ding in feh hrim pawl sawn kha ka si ti ih, kupiah rori kha ih ṭong lo pawl. Sim duhmi cu pale hrekkhat pawl hi ṭong mal zet ta kan si men ding. Te le fa pawl in kan ṭong mal tuk ruangah kan kiang um tla nuam an ti men thei, in kan kawk dah lo ruang kan hnen um tla nuam an ti men thei. Asinain cumi kha a tawk hrih lo. Ziang ruangah tile thlarau lam dan ah kan fale pawl hi cawm ding kan si, Pathian thu thawi cawmtu ding, zirhtu ding kan si. Mi tu ah Thufim bung 22 cang 6 kan siar zo. Train up a child, nauhak kha nundan dik zirh awla a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Nauhak nundan zirhnak ṭha bik cu kan nundan in si. Curuangah kan nundan ah zohṭhim a tlakmi pa, kan nundan ah cawn a tlakmi pa, kan nundan ah thlun a tlakmi pale kan si ding kha a poimawh tuk lawmmam a si ti kha sim ka duh. Curuangah pale pawl, kan fale pawl hi an nauhak lai ah zirh ding a si. Training pek rero ding an si. An upat hnuah cun zirh a ngah lo tinak a si lo nain an upat hnuah cun zirh a har zet thlang a si. Curuangah kan fale pawl nun zirh an ṭul lai ah an hnenah um uh si, an kiang nai um in kan nun rori in zirh uh si. An taksa lam dan ih kan cawm a ṭul vekin an thinlung le an thlarau lam khal zirh in kaihruai uh si timi hi lo sawm ka duh. Malaysia kan um tlang a cang thei a si ah tla cun maw, innsungsang hmun khat te um in hna ṭuan cawm aw har khalah, nom khalah, cumi hi ka duh zet ṭheumi a si. Malaysia um tlang betbet ih pa cu khi lamah hna ṭuan ringring ih thla 5 thla 6 kum khat ah voikhat hrawng fate hmel hmu ti vek cu online in ih messenger ih call awk ti lo bak cu. Curuangah hmun khat te um tlang in a hleice in fale an puitlin hlanah zirh an ṭul lai ah hin an kiang ah umpi rori cun nitin te ih kaihhruai zirh a thupi in a ṭul tuk a si ti kha ka lo cah duh. Kan dunglam cu, kan member rak si dahmi ka riah tla sia zet, nupa an ṭhen aw ti vek pawl tla ka vun thei tikah an pa hmun dangah, an nu hmun dangah, ramdang, ramdang dangah um le ziang lo si tikah minung tifam cu kiangkap ah minung tampi an um ve thawn, thlemnak sualfornak phunphun um thawn, lamhla ih um ti cu thu le hla phunphun kan thei awk thawn, lamhla thu theih cu a dikmi khal dik loin kan thei, a tawite khal saupi kan theih ṭheu ruangah, nupa ṭhen awk ti vek tete tla ka vun theih tikah thin tla nuam lo zet. Curuangah leilung tlunah first priority kan ret dingmi hi ziang si ti kha nasa ngaite in innsang thu ah kan ruah a ṭul a poimawh tuk lawmmam a si. Curuangah a cang thei tawkin kan fale an no lai hrimhrim a si ahcun an hnenah um in nauhak hi maw, kum 7, kum 8 tiang hrawng tla cu nu nih a zirh in a hruai thei tla si men ding, nu ih thu tla an ngai in an ṭih tla si men ding. Asinain kum 10 tla an hung ti cin cun pa rori ih buan awk a ṭul khal le buan aw ngam vovo ih zirh awk kaihhruai awk a ṭul. Mi nih in ti rero ih Jeremy tla hi hmai kum cun lo can thlang ding in ti, amah a sang deuh deuh maw, keimah ka niam deuh deuh maw, ka thei lo ih, pum lam lawnglawng khi kan ruangrai ṭha tikah. Cunah kha sim duhmi cu kum 10, tu kum 10 si maw? Ku rei lo te cun tu ih ti vek in lan, vun lan tla si le cu tu hmanah khin nui thu a vun el phah ṭheu, ha hnawt te khal la paih lo phah phah ṭheu ve. Curuang keimah rori nih na ha hnawt ti vek ih fial a ṭul caan a um, a ringring si lo nain. Curuangah kan fale tleirawl an si lai hin pale pawl rori ih zirh an ṭul lai tak fang ih umpi zirh rori kha kan nunnak ah a ṭul a si ti kha sim ka duh. Curuangah taksa ah kan cawm ding, thinlung ah kan cawm ding ih thlarau lam dan khalah kan cawm ding a si. Kan zir bet dingmi ah pale pawl kan innsang cawm lo dingah suanlam pek ding pakhat hman kan nei lo a si. Ka sim sal ding. kan innsang, kan nupi fate cawm lo dingah suanlam pek ding pakhat hman na nei lo, ka nei lo a si. Mi bang lo pa le tampi hman in sokhaw an ti thei tawk in an innsang cawmnak dingah hna an ṭuan. YouTube ah tampi nan hmu ding, Malaysia khal tampi mi bang lo te, nu le pa tete, mi aa tete hman sokhaw an fale cawmnak dingah thizik in hna an ṭuan. Curuangah an fale buai an ngah tikah an nu le an zukpi sal, Thailand ram khal tampi kan hmu ko ding. Pa te mi ṭawnṭai te an si ko nain buai an ngah tikah an ra zukpi, an buai hnipuan thawn. Cuvek mi bang lo le kebul, banbul hman in dil men lo, NGO lam dangdang bomnak men lawng kha hngak lo in hna an ṭuan ahcun nang le kei kut a dammi, ke a dammi cun innsang cawm lo dingah suanlam pekmi aw kam theih tla cu nuam lo tuk rori pa le pawl. Curuangah taimak suah in hna kan ṭuan ding a si ti kha lo cah ka duh. A dikmi le a thiangmi hnaṭuan a si ahcun, a cozah thawn a kal aw lomi hnaṭuan a si ahcun, ziang hnaṭuan khal na innsang cawmnak ding a si hrim a si ahcun hreh hrimhrim hlah, huphurh hrimhrim hlah, ningzak hrimhrim hlah aw, zahpi hlah aw. Na innsang cawmtu ding a ṭuanvo neitu bik hi kawhhran a si lo. Na innsang cawmtu ding a ṭuanvo neitu bik hi na unau pawl an si lo, na nupi unau khal an si lo, NGO khal an si lo, nangmah na si. Cucu pa le pawl ka lo forh duh taktak a si. Curuangah cak zet le ralṭha in um uh si. Pa le pawl cak zet le ralṭha in um uh. Fale, nupi le pawl, innsang taksa thinlung thlarau cawmtu ding ṭuanvo neitu bik kha nangmah le keimah kan si. Pahnihnak ah, pa le pawl cu innsang kilhimtu ding kan si, protector an ti i, innsang kilhimtu ding kan si. Joseph in Herod ih kut sung ihsin Jesuh a humhim. Herod in Jesuh thah a duh tikah khinah lamah a tlanpi, Egypt ram lamah a tlanpi. Kan fale pawl in taksa, thinlung le nuncan ziaza pawl ah kilhim an ṭul, humhim an ṭul, kilven an ṭul a si. Taksa lam dan ah kan fale pawl in taksa lam dan ih an tonmi harsatnak tampi lak ihsin pa le pawl hi humhimtu ding kan si. Innsang cu harsatnak thlisia a hran caan ah, a leng ih harsatnak kan fale pawl an ton caan ah himnak an ngahnak ding hmun a si innsang hi. Pa ih umnak inn hi a leng ih thlisia harsatnak, tisuar, tilet tho a um tikah, fale pawl an ton tikah an beunak, an umnak ding hmun a si inn hi, pa ih umnak hmun hi. Asinain riahsiatza ngaingai a simi cu kan innsang sawn hi beunak hmun si loin thlisia hrannak hmun ah a cang sawn ṭheu ve. Pa le pawl ka lo sawm duh, ka lo forh duh ngaingai si. Innsang ah pa um lo caan ih nuam ti zettu nupi le fate an tampi so. Curuangah innsang hi thlisia tilet tho hrannak ding, suahnak ding hmun a si lo. A leng ih tilet tho thlisia hrang a um tikah innsang pa ih umnak hmun cu beunak ding hmun sawn a si e. Na fa a riahsia, na nupi a riahsia, a leng thil thu tampi ruangah inn a thlen tikah hnangam daihnak a co dingmi si. Curuangah pa le tampi cu innsang kilkhawitu si loin siatsuahtu sawn kan si ṭheu. Tleirawl tete pawl in, "Sayapa, kan khem tuahnak hi nuam tuk e. Thla tla kan sak tlang, thla tla kan cam tlang. Kei cu inn ka tlung ding ih ka pa zu a in, ka nu a thawi lala ding, kan inn khan le fate tuk." Riahsiatza so khaw, nauhak tleirawl tete pawl in sim tikah, "Ka pa in ka nu a thawi lala ding. Malaysia le mileng khan tlannak ding a um lo maw, inn khan fate te kan um." U le nau le nu, a bik takin pa le pawl, kan innsang kilkhawitu ding kan si, siatsuahtu ding kan si lo. Taksa dan ah, pahnihnak ah nuncan ziaza ah, zingzoitu pawl in an hmuh suahmi cu USA ah nauhak tampi cu kum 6 an si ihsin video ṭha lo ka ti men ding, nan theithiam ko ding. Video ṭha lo an zoh thok zo ti si. Kum 6 so khaw. UK ah, United Kingdom, tlangpi thu cun England ti lawng kan thei, England pawl, Wales pawl, Scotland pawl, Northern Ireland pawl komkhawm United Kingdom ah tleirawl tam sawn cu kum 17 an ti tikah nupa sualnak tuah an rak thok zo. Online le social media pawl in kan fale pawl ih nuncan ziaza a siatsuah nasa ti hi fiang tein a lang a si. Cumi lakah pa le tampi cu thil dangdang ah kan buai tuk lawmmam ih kan fale pawl ih nuncan ziaza kan ngaihven man lo. Na fanu, na fapa ih phone hman a check thei nawn lo si lo sawn. Lo kan tuah ṭheh. U le nau le nu, nuncan ziaza ah kan fale pawl hi ṭha tein kilkhawi ding ṭuanvo kan nei si. Tlangval ṭha lo lakah, nunau ṭha lo lakah, rualpi pawlkom ṭha lo lak ihsin kilkhawitu ding kan si. Pa le pawl, kan fanu, kan fapa hrangah the best friend kan si dingmi a si. An hrangah rualpi ṭha bik kan si dingmi a si. A leng ih rualpi an kom ih an um ih an feh tlang nuam an tinak hnak nu le pa thawn leng an feh tikah nuam an ti sawn dingmi a si. Nu le pa thawi caan hmannak ah nuam an ti sawn dingmi a si. An nuncan ziaza a cang thei tawkin kan kilkhawi ding ṭuanvo tum zet a um. Kan zir bet dingmi ah riahsiatza ngaingai a simi cu nauhak pawl kilhimtu ding hin anmah kan siatsuah sawn riangri ṭheu a si. Ka sim ko pei, leilung tlunah pa ih hmuhsuammi fanu fapa, pa ei ih hmuhsuammi, uncle uli le pawl ih hmuhsuam tuar, ṭavuan kawi upa le pawl ih hmuhsuam tuar, mipa thazaang a cakmi pawl kilkhawitu ding sawn ih hmuhsuam tuar sawn riangri nunau tleirawl an tam tuk e. Curuangah pa le pawl cak zet le ralṭha in um uh si, kan innsang kilhimtu ding kan si. Nangmah le nangmah cu zianghman lo zet ah na ruat aw men thei, mi bang lo vekin tla na ruat aw men thei, midang ih pa thawn na tahṭhim awk tikah midang pa tluk lo zianghman lo vekin tla na ruat aw men thei. Asinain cing ringring aw, a leng leitlun khuavel ah zianghman lo te si hman awla, hmuansak pa te innsang hrangah zianghman lo si awla, hmuanthlang pa te innsang pa tluk vekin zianghman lo si hman awla, na innsang, na nupi le na fate hrangah cun na thupi zet si. Pa le pawl, Pathian lo thluasuah hai seh. Nan thupi zia hi thei aw hram uh ti kha lo cah ka duh. Thunetnak ah US ram ih hram a bun awmi thelife.com timi in zingzoinak an tuah tikah a tanglam vekin hmuhsuakmi an nei. Pakhatnak, mah le mah a that awmi minung 100 ah 63 cu pa a um lomi innsang a ṭhanglianmi an si ti si. Tu leilung tlunah a lar deuhdeuhmi cu single mother, single father a si ti. Kan dung ka nau nute an rak tlawng. Singapore ah single mother, single father parents hi an lar tuk e, tam vivo ti si. Curuangah leilung tlunah hin pa um nawn lo, nu um nawn lo, single mother tampi, father tampi hi a um ve. Curuangah mah le mah that awmi tleirawl tampi lakah 63 zatek tluk cu pa um lonak innsang ih a ṭhanglianmi an si. Curuangah ziangtlukin pa le pawl hi cak zet le ralṭha in kan um a ṭul ih kan thupi ti kan theihfengnak dingah sim ka duhnak si. Mental disorder an ti ih punghman lo nuncan ih a nungmi nauhak 100 ah 85 rori hi. To caan khal to lo, din caan khal in lo, ei caan khal ei lo. Mental disorder mi bang lo tiah le aa ciah lo, umdan hman lo, thil pangai nauhak taksa harhdam ngaingai mi pawl ṭhanlen dan vek si lo, danglam zet ṭhanglianmi za ah 85 tluk hi pa a nei lomi an si. Pa a um lomi innsang ihsin a ṭhanglianmi an si. Va hmuhsuam ding khal a si lo. An duhnak ruangah, duh lonak ruangah thil tampi an parah anmah ih hrilmi si lo, a thlengmi tla a um tla a si men thei. Amah lawngte pa kan thupi ti ka rel duhnak si. Misual pit hmang, miring cit hmang, mino za ah 80 zatek tluk hi pa a um lomi innsang ih a ṭhanglianmi an si ih, pa le pawl in ṭhate kaihhruai lomi innsang an si. Tlawng a suakmi high school a kai an ṭheh ih, college kai paih nawn lomi, school drop off an ti ih, tlawng a kai lomi ṭhate, tlawng a kai duh nawn lomi pawl hi za ah 21 ih a kai hnung tluk cu pa a nei lomi innsang ihsin a ṭhanglianmi an si. Curuangah kum tinte in homeless pawl le fatherless pawl, motherless pawl cawmnak ah US in a hmanmi hi dollar billion 7 tluk si ti si. Curuangah mi pakhat in ca ngannak cun, ṭhate in nan innsang kilkhawi cia uhla, nan fale pawl tla ṭhate in tlawng an kai ding ih, ṭetkatu tla an vun kai ding ih, an vun ong ding ih, ca tla an vun thiam a si ahcun, hi tluk rori ih sumpai budget kan hmanmi hi a zawh ding ram hrangah tampi a ṭhahnem ding a si. Fimthiamnak a mal tikah ram tuah ṭhat a theih ngaingai lo, tiah cumi thusimtu cun a sim. Culawng si loin sivai ṭha lo a phunphun a hmangmi mino pawl za ah 75 ih a kai hnung tluk cu pa a um lomi innsang ihsin a ṭhanglianmi an si. Runaway child an ti ih innsang ihsin a tlanmi fate za ah a hrek tluk cu innsang pa a um lomi ih a ṭhanglianmi an si. Mino thawngtla, kum kim lo thawngtlakmi za ah 70 ih a kai hnung cu pa a um lomi innsang ih a ṭhanglianmi an si ti an hmu ih, tum lopi in tleirawl fala tete naupai za ah 70 ih a kai hnung tluk cu pa in ṭhate a kilkhawi lomi, pa ih kilkhawinak tang ih um lomi innsang ihsin an si e, ti hi an hmuhsuah tikah pa le pawl ziangtluk in so kan fapa, kan fanu hrangah kan thupi. Pathian in pekmi ro so kho, kan fanu kan fapa pawl hi. Curuangah Pathian in pekmi ro kha kilkhawi, kan hmunsak pan kilkhawi seh ti cu, kan Sunday school siamah nun kilkhawi seh ti cu a ngaihnak um lomi si. Curuangah kanmah rori nih taksa thinlung thlarau kan cawm ding, kan kilkhawi ding, lamzin dikah hruai ding ṭuanvo kan nei si. A lenglam ih thil a ummi pawl hmuahhmuah cu in bawmtu lawng an si. Leilung tlunah a famkimmi pa cu kan si lo men thei, perfect father cu kan si lo tla si men thei. Asinain a cang thei tawkin a ṭha bik, the best father kan fale hrangah si dingah zuam sin theimi kan si. Na zuam sin thei. Tui na sinak hnakin pa ṭha deuh si dingah na zuam thei. A famkimmi cu na si lo tla si men ding nan na zuam thei a si. Kan nupi, kan fale pawl hrangah a ṭha bikin zuam cio hram uh si, tiah lo sawm, lo forh ka duh a si. Na tha dorter hrimhrim hlah, ṭihhrut tla in um hlah. Nangmah cu na innsang hrangah a thupi zetmi na si. Cak zet le ralṭha zetin um hram aw, tiah pale pawl lo cah ka duh. Pathian in pale nan zate hnenah a tharin thluachuahnak lo pek hai hram seh. Amen.